Ӑсталӑх чун хавалӗ ятпа Чӑваш тӗррин музейӗнче чӑваш халӑх ӑстин Людмила Балтаеван куравӗ уҫӑлчӗ. Унта тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑваш хӗрарӑмӗсен ҫи-пуҫӗпе капӑрлӑхне курса киленме май пур. Кӗмӗл тумлӑ чӑваш чунлӗ ӑстаҫӑн ал ӗҫӗсене Мальвина Петрова корреспондент пахаларӗ. Пичӗ-куҫӗ пит хӳхӗм хирти сарӑ чечек пек утса-утса пынӑ чух шӑнкӑртатаҫ тенкисем текен классик йӗркисем ирӗксӗрех чӗре варрине сӑрхӑнса кӗреҫҫӗ. Куҫ вара ҫак хӗрарӑм 50 ҫул тултарнине ӗненмест. Людмила Балтаева яланхиллех ҫавра ҫул тӗлне парне-сарне хатӗрлет, тӗр-тӗрле ҫи-пуҫ тӗрлет, пӗрмаях тӗлӗнтерет. Эсир курӑр-ха, мӗн тӗрлӗ эрешсем ҫук, мӗн тери вӗтӗ, мӗн чухлӗ чӑтӑмлӑх кирлӗ лармалла. Ҫавӑнпа Людмила вӑл чӑннипех те питӗ маттур пике, хӑйне май амазонка та тесе калас килет. Чунӗпе вӑл чӑн-чӑн чӑваш пики. Хӑйӑр купинче ылтӑн пӗрчӗ шыракансем нумай тӗнчере. Паллӑ ӑстаҫӑ вара чун пуянлӑхне шырать халӑх еткерӗнче. Вӗсен маччинче, маччара, Олег кирлӗ мар пӗрмай маччана кайса пӑрахнӑ. Унта ҫын пек арча пурччӗ тет. Арчара шӑрҫасем, кӗмӗл укҫасем, пӑхӑр укҫасем упраннӑ. Вӗсем ҫын пек ну, пирӗн тӑрӑхран те вӗсем чухӑнсем пулман. Ҫавӑнпа та унта вӑл пӗрмаях хӑпарнӑ та ӗнтӗ, унта выляса ларнӑ. Вара ну, тата ӗнтӗ амӑшӗ, кукамӑшӗ унӑн питӗ лайӑх ҫӗленӗ кӗпесем. Вӑл пӗрмай пӑхса ларнӑ, мӗнлерех ҫӗлет-ха вӑл, ну, кукамӑшӗн те. Вара вот ҫав енӗпе ӗнтӗ вӑл кӑсӑкланса кӗрсе кайнӑ та. Несӗлсен кун-ҫулӗ чӑтлӑх пек. Пӗли-пӗлми кӗрсе кайсан ҫухалса кайма пулать. Людмила Балтаевӑна вара ҫулран пӑрса яма ҫук. Хӗрача тумӗ ҫинче эпир, паллах, курмастпӑр. Хушпу курмастпӑр, шӳлкеме курмастпӑр. Мӗрсессӗн хӗрача яланах тухьяпа ҫӳренӗ. Мӑй ҫине ҫакӑ мӑй ҫыххи пулнӑ. Тата ӗнтӗ, ну, ку тевет. Тевете хӗрарӑмсем те ҫыхнӑ. Анчах та кун хӗрача кӑкӑрӗ ҫинче шӳлкеме ҫук. Вӑл управ хӑватлӑх паллине шӳлкемене ҫакса ҫӳренӗ хӗрарӑмсем кӑна. Мӑн асаттесем хывса хӑварнӑ тарӑн та аслӑ ҫул-йӗре такӑрлатакансен ӗҫӗ пархатарлӑ. Пурнӑҫӗ те чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм, хушпу ҫинчи кӗмӗл пек ҫутӑ пулма тивӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин.